Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syarrin ma khalaq wa min kulli ainin lama. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syarrin ma khalaq wa min kulli ainin lama. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syarrin ma khalaq wa min kulli ainin lama. Ya Allah ya Rabb, dengan menyebut kalimat-kalimat firman-Mu yang sempurna yang agung, aku berlindung padamu ya Allah dari segala macam kejahatan sihir, kejahatan setan-setan yang terkutuk, kejahatan jin kafir yang membangkang padamu, kejahatan ain-ain yang dahsyat, kejahatan dari gangguan gigitan binatang yang beracun, dan dari segala bentuk kejahatan manusia yang ingin berbuat jahat lainnya, baik itu terhadap diri hamba, orang-orang yang ada di sekitaran rumah ini, maupun terutama khususnya yang ada di hadapan hamba saudari Watinah yang saat ini mengalami suatu gangguan, yang mana gangguan tersebut hanya dirinya yang mengetahui dan hanya Engkau yang mengetahui ya Allah. Bila gangguan tersebut berasal dari sesuatu yang sifatnya gaib, sesuatu yang berasal dari makhluk-Mu yang berada di dalam tubuh, aku mohon padamu ya Allah dengan kekuasaan-Mu, dengan kebesaran-Mu, dengan rahmat-Mu ya Allah, agar mereka semua dapat Engkau keluarkan dari tubuhnya ya Allah sesuai dengan cara-Mu ya Allah. Aku mohon padamu ya Allah untuk yang bersembunyi dari bagian kepala sampai kaki ya Allah, kumpulkanlah semua di hati, lalu angkatlah semuanya ya Allah keluar dari mulutnya ya Allah dengan cara-Mu ya Allah. Amin. Ya Allah ya Rabb, untuk Watinah yang ada di hadapanku ini ya Allah, melalui diriku aku mohon padamu ya Allah, bila mana ada suatu dosa-dosa dan kesalahan dari dirinya ya Allah yang lalu-lalu hingga yang saat ini, yang sengaja maupun yang tidak sengaja, aku mohon agar Engkau ampuni ya Allah, agar Engkau ampuni ya Allah. Dan aku mohon ya Allah, apabila ada suatu sifat, suatu sikap ya Allah yang sekiranya tidak Engkau ridhoi, yang tidak berkenan dipandang ya Allah, aku mohon ya Allah, luruskanlah kembali sikap-sikapnya ya Allah, luruskanlah kembali sikap-sikapnya. Amin. Ya Allah ya Rabb, apabila ada suatu kesalahan dari suatu perbuatan-perbuatan yang musyrik ya Allah, yang menyekutukan, aku mohon ya Allah, hapuskanlah, hancurkanlah kesalahan-kesalahan musyriknya ya Allah, dan terimalah
kembali ya Allah dirinya ya Allah, dan hapuslah dosanya ya Allah, amin. Ya Allah ya Rabb, aku mohon padamu ya Allah, apabila ada suatu gangguan yang berasal dari dalam rumah ini, yang berasal dari sekitaran luar, yang baik itu yang sengaja maupun yang tidak sengaja, aku mohon padamu ya Allah dengan kekuasaan-Mu agar Engkau keluarkan dengan cara-Mu baik-baik ya Allah, agar Engkau dapat keluarkan dengan cara-Mu ya Allah, agar Engkau dapat keluarkan dengan cara-Mu, amin. Ya Allah ya Rabb, untuk makhluk-makhluk-Mu yang ada di tubuhnya ya Allah, apabila mereka mau dikeluarkan secara baik-baik, keluarkanlah mereka secara halus ya Allah, tidak menyiksanya ya Allah, amin. Ya Allah ya Rabb, apabila mereka semuanya pada membangkang ya Allah, aku mohon balaslah segala perbuatan-perbuatan mereka yang sekiranya saat ini menyakiti tubuhnya ya Allah, amin. Dan aku mohon berilah kenikmatan dan suatu rahmat ya Allah bagi Potina maupun makhluk-makhluk yang ada di dalam tubuhnya ya Allah, agar mereka dapat kembali berada di jalan yang lurus, di jalan yang Kau beri nikmat, yang Kau beri rahmat ya Allah, amin. Wah, dengerin saya, yang di hati diucap astagfirullahaladzim, ya Allah ampunilah dosaku, astagfirullahaladzim, ya Allah sehatkanlah kembali diriku. Udah, itu aja yang diulang-ulang, ya. Astagfirullahaladzim, ampunilah dosaku ya Allah, astagfirullahaladzim, sehatkanlah kembali keadaan tubuhku, normalkanlah kembali. Itu aja yang diulang-ulang ya. Sambil dengerin saya baca, jadi di hati diucap aja. Iya, itu aja. Jadi nanti reaksinya, bila mana ada reaksi di bagian tubuh tertentu atau di kepala atau di pengen muntah atau bagaimana, kalau pengen muntah muntahin aja, nggak apa-apa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
wahai sosok-sosok yang ada di dalam tubuh, saya perintahkan kalian dengan nama Allah kumpul semua di dalam hati, lalu akan saya bantu untuk saya keluarkan secara baik-baik ya. Semoga kalian bisa saya bantu keluarkan baik-baik. Semoga kalian bisa kembali lagi ke tempat asal kalian. Jangan ada di sini ya. Jangan menyakiti di dalam tubuh ini. Semoga kalian keluar secara baik-baik, bisa pulang lagi mendapat suatu rahmat dari Allah ya. Dan bila kalian mau keluar, saya bimbing, saya tuntun untuk bisa beribadah pada Allah, bisa beriman pada Allah, nanti akan saya tuntun ya. Tapi bila kalian membangkang, mempertahankan diri, silakan rasakan azab Allah ya, yang akan menimpa kalian sebentar lagi ya. Jadi silakan kalian kumpul semua di dalam hati, lalu akan saya bantu keluarkan secara baik-baik. Ya, dengarkan saya ya. Dengan nama Allah, saya haramkan kalian untuk menguasai raga ini. Tapi bila mana kalian mau berbicara, ada yang mau dibicarakan ke saya, silakan sebelum saya bantu untuk keluarkan. Silakan, ada yang mau dibicarakan ke saya. Dengan nama Allah, saya izinkan kalian berbicara. Ketuanya hadir. Yang ada di dalam tubuh ini ada berapa jumlahnya? Yang mau bicara ke saya, silakan ketuanya. Ayo. Ada yang mau berbicara? Ada yang mau disampaikan pesan ke saya? Mau dipulangkan lagi ke tempat asal sebelumnya, atau mau saya kembalikan kalian, saya buatkan suatu tempat. Nanti Allah akan buatkan suatu tempat buat kalian, tempatnya lebih enak dari suatu tempat yang sebelumnya ya, dimana tempat tersebut isinya adalah golongan jin-jin muslim ya, yang dimana mereka hidup juga tenang, damai, tidak ada kekerasan, tidak ada unsur-unsur menyakiti baik sesama bangsa jin maupun terhadap manusia. Ya, silakan ada mau bicara ke saya. Ya. Ya. Saya tunggu ya. Saya bacakan lagi. Saya perkenalkan kalian dengan Allah ya, yang menciptakan kalian. Saya perkenalkan kalian dengan Allah yang menciptakan kalian dan yang menciptakan kami semua sebagai manusia. Kalian diciptakan bersama-sama kami golongan manusia untuk beribadah, tidak untuk menyakiti ya, tidak untuk menyakiti dan tidak untuk membuat sesat manusia. Ya, saya akan perkenalkan kalian dengan Allah ya, yang menciptakan kalian ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayo, ada yang mau dibicarakan ke saya, silakan. Sebelum saya bantu untuk proses kalian dikeluarkan ya. Ada yang mau dibicarakan? Kalian sudah melihat Allah seperti apa yang menciptakan kalian, yang maha besar. Saya akan bimbing kalian ya. Bila kalian mau dipulangkan lagi ke tempat asal sebelumnya, saya akan bantu pulangkan. Bila kalian mau dipulangkan ke suatu tempat yang lebih baik, yang lebih indah, yang dimana suatu penuh dengan kedamaian, saya akan antar kalian ke sana ya. Ayo silakan. Ada mau dibicarakan ke saya, silakan. Saya hitungnya sampai 5 ya. 1, 2,
2, 3, 4, 5. Yaudah, saya bantu ya. Silakan kalian kumpul dalam hati. Lalu kalau sudah tidak tahan, kalian keluar dari mulut ya. Allah akan bimbing kalian ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allahu Akbar. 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 Gimana? Masih mau bertahan? Masih mau bertahan? Saya akan minta sama Allah untuk selanjutnya untuk beri suatu hal-hal yang sekiranya bisa membuat kalian menyedihkan ya. Bila kalian tidak mau keluar, ya silakan kalian kumpul semua dalam hati. Lalu nanti kalau udah siap semuanya, silakan kalian keluar ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'udzuhu sinnatu wa la nahum. Lahum
ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa aliyyul azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo saya bantu kalian keluar ya. Silakan kalian keluar, kumpul semua dalam hati, kalian keluar lewat mulut ya. Saya bantu kalian keluar, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha wal hayyul qayyum la ta'udzuhu sinnatu wa la nahum lahum ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zallazi yasfahu indahu illa bi'izni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yauduhu hibduhuma wa huwa aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahum ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zallazi yasfahu indahu illa bi'izni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa aliyyul azim. Ya Allah ya Rabb, dengan kuasa-Mu, dengan izin-Mu, dengan ridha-Mu ya Allah, aku mohon padamu ya Allah agar seluruh sosok-sosok yang ada di tubuhnya ya Allah, yang ada di tubuhnya ya Allah, yang dari ujung rambut hingga ujung kaki, agar Engkau bantu keluarkan ya Allah, agar Engkau bantu keluarkan dengan cara-Mu ya Allah. Dan tuntunlah mereka dengan cahaya-Mu ya Allah, tuntunlah mereka dengan cahaya-Mu, tuntunlah mereka dengan cahaya-Mu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pengen muntah mulutnya dibuka aja kok nggak apa-apa. Agak pusing. Iya nggak apa-apa. Agak pusing. Kita terusin lagi masih berjalan separuh ini soalnya. Masih. Iya. Apa sih namanya, agak pusing, cuma dadanya udah nyampe. Kemarin-kemarin kan cuma kayak gini tuh nggak nyampe, kayaknya kita ngeriget gitu. Jadi kan sering ada yang ngalangin, sering saya batuk kan, itu batuk tuh saya nggak ada. Ini berarti udah agak keluarkan dikit gitu. Tuh nyampe kan ke sini, kemarin tuh cuma sampai sini doang. Kayaknya ada itu, nggak ada bisikan apa kalau misalkan cuma kayak ditiup doang. Mereka bilang nggak ada jumlahnya berapa. Enggak, cuma gitu doang. Ada yang bisikin di kuping aja begitu. Iya deh, gitu doang kayaknya. Tapi ini langsung enteng gitu, langsung. Tadi kan agak pusing, terus juga kayak ada sedih pengen, tapi terus
kayak di kuping sebelah sini, cuma gini doang, gitu doang, udah. Terus dada saya Intinya agak plongnya udah mulai agak plong. udah plong, Iya. cuman Nggak kayak sebelumnya Nggak- gitu, nggak nggak kayak- kayak sebelumnya. nggak kayak sebelumnya juga. Mata saya agak terang, kayak kemarin kan Lihat, apa ya? lihat agak-agak mungkin samar-samar gitu kali ya. Kayak samar-samar. Iya, iya, iya. Agak samar-samar ya. Mata juga agak terang. Pusing gimana kok? Tadi tuh pusing banget Tadi tadi, pusing banget. sampai keluar keringet gitu kan. Iya. Tapi alhamdulillah sih sekarang udah enak, udah nggak apa ya, Yang